Dyna di, allan y ti nawr, a ti. Nawr te, rhif y tocyn sydd wedi ennill y drydedd wobr yn y raffl fawr, sef 8 pasg siocled, yw'r rhif 9. Felly, perchenog tocyn rhif 9, pwy ydy e? O, helo na. Tynnu raffl i ni wneud heddi, a mae'r Cefin ar fi'n gweithio ni pwy sydd wedi ennill y drydedd wobr. Rhif 9 ydys ti? Ie, rhif 9. Pwy mae rhif 9? Edrych mabli sy'n ar rhif 9, dyma fe fan hyn. Wel, edrych mabli, wyt ti wedi ennill 8 pasg siocled. Na ti? Ewn, a lwcus de. Nawr e, yr ail wobr, nawr e? Gan i weld, mae'r ail wobr yn mynd i perchenog tocyn rhif 17. Tocyn rhif 17. Da pwy mae hwnnw? O, fo cwtch y koala fan hyn, rhif 17. Wel, drycha, beth wyt ti di ennill te cwtch? Wyt ti di ennill llyfr, Siôn ar y fferm. Na lwcus yn dy fe? Da iawn, cwtch, da iawn. A nawr, y foment fawr. Prif wobr raffl fawr Ffalabalam, sef wythnos y wyliau yng ngwesty'r rhaid Ffalabalam gyda chipiau bob dydd. O, pwy sy'n ni dynnu'r tocyn hyn? O, beth am ofyn i Dwynwen y Ddraig, achos hi sy'n rhedeg y gwesty, yn dy fe, Cefin? Wrth gwrs. Dwynwen, beth ti fod yn? Wel, bydd i, wrth gwrs. Dyna ma'n Dwynwen. Dyna ma'n gael ni helpu di. Na ti. Iawn, dyna di'r tocyn buddigol. Pwy'n? Hynna, iawn. Pwy'n yw hon yde? Iawn. Rhif y tocyn buddigol yw rhif 34. Rhif 34. Pwy mae'r rhif 34? Pwy sy'n rhif 34? O, drycha Cefin Nain sydd ar hyd 34, dyna fe yn fyna. Wel, llongyfarchiadau Nain. Ie, llongyfarchiadau fawr iawn. Chi wedi ennill wythnos y wyliau a chipiau bob dydd. Llongyfarchiadau fawr iawn i chi, Nain. Beth yw ei, Nain? O, mae Nain yn gweud bod hi'n hapus iawn fod hi wedi ennill, ond dwi ddim yn meddwl y medru chi fynd ar y gwyliau achos allai chi ddim gadael y siop. Fydde hi'n poeni am y siop. Poeni am y siop? Pam? O, ie, wy'n gweld, Nain, ti'n gweld, mae rhaid i rywun fod yn y siop bob dydd, ti'n gweld, Cefin, achos mae bobl Ffalabalam eisiau bwyd ffres bob dydd. Ac os bydd Nain ar ei gwyliau, wel bydd na neb ar ôl yna fydd i redeg y siop wedyn. Na, dwi'n gweld y broblem, wir. Be wedwch chi? O, chwarae teg i chi Huwcyn a Sara. Mae Huwcyn a Sara yn deud ei fod nhw fodlon edrych ar ôl y siop tra bod Nain ar ei gwyliau. Bydd hynna'n iawn, Nain? Beth? O, mae Nain yn gweud diolch yn fawr iawn i chi Huwcyn a Sara, ond mae am i chi addo a byddwch chi'n ei ffonio hi yn y gwesty os bydd unrhyw beth o gwbl yn mynd o'i le. O, maen nhw'n siŵr o'n neud, Nain, maen nhw'n siŵr o'n neud. Nawr dewyll ni fynd draw i'r gwesty dechrau'r gwyliau. Na ni, hewch chi fod Dwynwen, ti'n dod? Na ni. Na ni, hwyl fawr chi te Nain, hewch eich gwyliau. A pidwch chi a poeni am y siop nawr Nain, fydd Huwcyn a Sara yn gofalu ar ôl bob dim. Wel, na chi Huwcyn a Sara, mae da chi dipyn o waith i wneud nawr yn dros e. Wel, ni gychwyn ar y gwaith ar unwaith, i fe? O'r gorau te, diolch mlaen. Drychwch. Mae Bryn y bwgan brain, mae e wedi dod â fale draw i'r siop yn barod bore yma. A well ni gyfri'r fale yma, i fe? Rwy'n ni nhw yn y fasged fach na fyna. Na ni, 1, 2, 3, 4, 5, 6 o afale fyna. O, Huwcyn a Sara, dwi'n meddwl fod rhywun yn y siop. Cariwch chi mlaen ar gwaith fan hyn, iawn, a gai i weld pwy sy'n yn y siop. Na ni te. Na ni gael gweld pwy. O, Penri Pengwyn. Ti sy'n ma? Beth yw ei, Penri? Ble mae Nain? O, ti'n gweld, Penri, mae Nain wedi mynd ar ei gwyliau. Mae di ennill gwobr mewn raffl, a mae ar ei gwyliau yng ngwesty'r Ddraig yn Ffalabalam. A mae Huwcyn a Sara yn edrych ar ôl y siop tra bod i ffwrdd. Beth ydy se, Penri? Fale ffres, 10 o fale ffres o'r gorau te. Mae'r fasged yn fan hyn. Nawr te, gad i fi gael cyfri nhw allan ti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, dyna ni 10. 10 o afalau ffres i ti. Dyna ni gael cyfrin eto i fod yn siŵr. 1 a 2 a 3 o afalau, 4, 5 a 6 o afalau, 7 a 8 a 9 o afalau, 10 o afalau ffres. Na ti, Penri, mae yna 10 o afalau ffres yn fyna. Iawn? Beth oedd y ffwna? O, na, beth yw'r llanast mae fan hyn? O, Huwcyn bach, beth sydd wedi digwydd? Be? O, ti'n cisio cael gafel yn yr wyau oedd ar ben y pentwr, a nath y cyfan syrthio i'r llawr. O, Huwcyn, a ti'n mwyn mae pawb eisiau prynu wyau. Be? Mabli o ti se hanner dwsin o wyau. Wel, mae'n ddrwg dy fi bawb, ond does na ddim wyau ar gael yn y siop heddi. Bwni fach o ti se wyau hefyd. Beth? Ych chi ddim yn mynd i weithio os na gewch chi wy ffres i frecwast? O, na. Be newn nawr? Mae'n rhaid i mi gael wy, mae'n rhaid i mi gael wy. Mae pawb yn y pentre'n galw fel hyn, mae'n rhaid i mi gael wy. O, diar, ben... O, fydde Nain yn gwybod beth i wneud os fydde hi yma. O, mae Nain ar ei gwyliau yng ngwesty'r ddraig, a dwi ddim eisiau ffonio hi yn y gwesty nag o wir. Iawn, croeso i gwesty'r ddraig, Nain. Ie, a mwynhewch eich gwyliau, iawn. Peidiwch a phoeni am y siop. Mae Huwcyn a Sara siŵr o'n neud jobyn da iawn o edrych ei ole. Peidiwch a phoeni nawr, iawn? Beth, Dwynwen? O, iawn. Nain, mae Dwynwen yn gweud croeso i gwesty'r ddraig, a os chi eisiau unrhyw beth, mae Dwynwen ond yr hi barod i helpu. Iawn? Iawn i chi. Amser hapus, amser braf, amser mynd ar dripiau, yn y bws neu ar y tren. Wel, dyna nawn ar wyau. Amser diog, amser braf, dyna beth sydd eisiau. Eistedd lawr ymlacio nawr i gael mwynhau y gwyliau. Ew, dyna ni, Nain. Na, peidiwch a phoeni am y siop, Nain. Mae Huwcyn a Sara siŵr yn neud jobyn dda edrych i ole. Nawr, mae'ch te chi'n barod. Chi eisiau fe fan hyn yn yr ardd neu yn yr ystafell bwyta? Beth, Nain? Yn yr ardd. Iawn, o'r gore, mae'n barod fan hyn i chi. A chi am i fi droi'r radio ymlaen mwyn i chi gael clywed y newyddion. Iawn, o'r gore, mi wna i. Dyna chi. Radio Ffalabalam, dydd da i chi gyd yn Ffalabalam, dydd da efo'ch te a'ch bara jam. Radio Ffalabalam. Dyma'r newyddion. Mae pawb yn gwrthod gweithio'n Ffalabalam heddi am bod o'r holl wyau yn Siop Nain wedi torri. Maen nhw'n gweud bod rhaid iddyn nhw gael wy ffres i frecwast, ac os na chan nhw'n bore fori, bydd na neb yn fodlon gweithio o gwbl. Radio Ffalabalam. Nain, glwch chi hynna. Y wyau gyd y torri a neb yn gweithio'n Ffalabalam. O, diar. Na, Nain, gallwch chi byth am mynd nôl i'r siop. Chi ar eich gwyliau. Beth? Chi eisiau fi ffonio Bryn y Bwgan Brain i weithio fi'n draw am mwy o wyau'r siop. Mi na i ni ar unwaith. Dyna chi, dyma'r ffôn fan hyn. A te, Bryn y Bwgan Brain. Helo, Bryn. Ie, siamai, Kevin sy'n yma. Siwt ti. Hei, gwida, na pan fi'n ffonio, mae eisiau ti fi'n draw i'r siop ar unwaith gyda mwy o wyau. Ie, maen nhw'n torri i gyd. Iawn. Diolch yn fawr ti. Iawn, hwyl. O, Nain, mae Bryn yn gweud bod ei ar ei ffordd. A i chi eisiau mynd draw i wneud siŵr bod y wyau yn cyrraedd yn ddiogel. Dim ond am ychydig dy Nain, iawn. Diolch mlaen. Wel, diolch yn fawr iawn i ti Bryn am ddod ar rhagor o wyau ffres draw i'r siop. Allwn ni werthu wyau i bobl Ffalabalam i gyd nawr yn gallwn ni. Na ti, Huwcyn, fi ddim rhaid ni weid wrth Nain nawr na fi. O, beth ych chi'ch dau wneud ma? Ydy popeth yn iawn yn y siop, Gwyneth? Yndi, diolch. Mae Bryn newydd ddod ar rhagor o wyau ffres draw nawr. O, iawn. A mae digon o wyau i bawb, oes e? Oes, Kevin. Pam ti gofyn am yr wyau? O, meddwl yn ni, falle bod
y wyau gyd wedi torri efo pawb yn gwrthod gweithio yn rhywbeth fel i. O, sut o'ch chi'ch da'n gwybod? Wel, glywodd Nain yn newyddion ar y radio, ynddo fe? O, a chi anfonodd bryn draw fo rhag yr wyau fe Nain? Wel, wir. Gwrs, na re, cewch ati gwerthu'r ewch wyau yma i bob un cyfyn nôl ati gwaith, dych mlaen. Na, i'n gobeithio bod chi wedi torri'ch gwyliau yn achos ni, do fe? Na, byddwn ni'n mynd nôl i'r gwesti cyn gyntaf byddwn ni'n gwerthu'r wyau i gyd. O, o'r gore te. Dere ma, ti'n mynd i helpu fi, Cefn? Na, byddwn ni'n helpu ti'n siŵr. Pwy sy'n se wy? Mae'n rhaid i mi gael wy, mae'n rhaid i mi gael wy, mae pawb yn y pentre yn galw fel hyn, mae'n rhaid i mi gael wy, mae'n rhaid i mi gael wy. Hwyl fawr i chi. Hwyl fawr i chi. Dyn mlaen, Gwyneth. Mae'n yr agor yn y cefn ar hwnna, Cefn.